And then when I see Gordon, I'm super cute. I'm the cutest. I know it's a mental. People think I'm black. They don't know I look up to him when it comes to complexion. He's my mentor when it comes to blackness, and I've been honored. And a lot, I need to marry, and I told myself I go marry for music industry, but I can never marry any Nigerian female artist. They complain a lot. People wey no dey complain, they no dey sing. Those days, how you go feel if I marry Nigerian female artist? I wake up in the morning, she go tell me, "You tell me coochie coochie, yeah, I understand. You tell me coochie." If I dey go work, she go tell me say, "Oh baby, baby me, olólùfẹ́ mi, mo touch you." But our girls now complain. If you get simple misunderstanding, they go go market, dey shout, "Johnny leave me for Lucinta, and I don't know what to do. And he talk say I no do am." If I come back from work, you are still complaining. Ṣé footballer nìyẹn tó ń gbá bọ́ọ̀lù kiri? Ṣé telescope nìyẹn tó ń wo àmọ̀ kiri? Everybody is complaining. The girl wey I like, Simi. Oh God. Now Simi no get boyfriend. Simi is boyfriendless. And na she cause am. You don't rush things in this life. One of my uncle come from village. He say, "I like Simi. I want to talk to her." I say, "Uncle, you get money? No go meet Simi like say you get money. Go as a poor guy. No carry am go restaurant. Carry am go place, buka." And he call Simi, say make dem go buka. Simi don dey boil for buka. Say, "No, this is not nice." Na him see Simi say, "Baby, you can order for anything." Na him Simi provoke. "Ewa going is not my type. Oh, I'm into burger. I'm foreign. Just call me foreign, baby." Oh. The girl say, "Okay, don't worry. I want us to date." Na him Simi provoke. "Your father." I repeat am, "Your father." Hey, see me, see wahala. I don enter yawa. I say, "Simi, cool down." I say, Simi say, "Papi, me any jam question. I no be done. I no be fool." 2 weeks later, Simi come find out say my uncle get money. Na Simi come call my uncle, dey tell am, "Everybody don dey talk say make you be my lover. They don't even know if I'm your spec." My uncle say, "No, but you said you don't love me." Simi say, "It's not me, oh, it's my mom." Simi, the guy say, "How?" Say, "Mama call me, oh. Just the other day, I see you with some Igbo. Tell me, are you crazy? Say Yoruba don finish. Wetin you dey do with your koro?" The guy come tell am say, "Okay, what do you want now?" "I have realized that love don't care who you be, where you want go. Love don't care at all." My uncle come tell am say, "You know what? I'm not interested. How am I not sure that you're here because of my money?" Simi say, "I don't want your money. All I want you to do is smile for me, even if you sad. Lie to me. If the truth will break my heart, oh." As I dey follow you talk now, Simi no get boyfriend. I just wait for Dangote wey dey pursue one man. "Joro, baby, take my number." Very annoying. I no fit kill myself. The country is getting better. And the most thing that annoy me, pa, be say, our singers are not, now, they're not talking about what's trending. Everybody is doing shaku shaku. Nobody get song wey dey sing, wey dey get message. I miss Fela. All this one wey dey carry snake, dey swallow something. People dey swallow. Fela go don use am sing. Na why I miss Asa. Like say Asa dey around now. Asa go use all these things sing. Imagine say Asa just come back say, "Auntie Asa, they are swallowing things, so can you sing about it?" I'm a respectful, I'm Yoruba, but we have respect. Auntie Asa. Asa go just say, "No, we need to sing about what's trending." Asa go just start. Give me Asa. Asa go just come with her backup. Backup go just sing. Let's fumigate Nigeria. Snake left the bush and went straight to jam. Monkey left the zoo and went straight to farm. 36 billion àti 70 billion ni wọ́n kó. You go call him mama, "Mommy, ejò abúlé wa dà o. Ẹ lọ kórè bọ̀ wá sóko." Call him papa. "Ẹ̀yin monkey abúlé wa dà o. Ẹ lọ kórè bọ̀ wá sílé o." You go come cry for here. Wakanda. Eléyìí gidi gan. Wakanda. You know, in life, you don't need to rush into things. You need to take it step by step. All the guys looking for, if you have money, like E-Money, don't rush into things. Look at E-Money and his wife, they are compatible. Don't rush into things. Don't end up your life like Kizz Daniel. Do you know what Kizz Daniel did? Kizz Daniel was in a rush. They gave him money. As they give him money, he enter club. See girl wey me I carry come. Dey tell the girl confidently, "No be you I carry come. But na you I go carry go. Sweetie I carry come." Hey, yeah. Mo gbé, the idiots wey I carry come, look am say, "How am I not sure you don't have a girlfriend?" Kizz Daniel say, "Me? Láyé o, láyé o, baby mi kò jọ." The girl say, "Okay, I'll think about it." Na Kizz Daniel provoke. "Talk to me, oh mama. Free o. K'Ọlọ́run sọ̀rọ̀ mi dayọ̀." They come exchange number. Me, I know the girl family, so I no talk. He come follow the girl go house. And that day, the girl parents dey fight. If you see the way they pursue Kizz Daniel, they beat Kizz Daniel. Na me come dey ask Kizz Daniel, say, "Wetin happen?" He say, "Her father is violent." Ó lé mi léré o. Jumbo, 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 baby jumbo. Her mother is violent. She sabi karate o. Na the girl come call Kizz Daniel 2 weeks later, say, "Ah, ah, don't worry, don't mind my parents. They're just getting to know you. Hope you come back." Na Kizz Daniel provoke. "One man food is another man poison. See this life, me, I no want trouble." Na me come dey ask Kizz Daniel, "What have you learned from this?" Kizz Daniel tell me, "Kenny Blaq, peperi pe, peperi pepe. No go dey do pass yourself."